Kolombai ka tawte busno tini ang norong ni Deepak Entertainment YouTube channel tawte buksong tini hai nor nani tawisa nangko ki tongmani kogrok tifroni somisa rong tuin saklaina ni bogi thaika tawte busong tifro tawuk je somisa ngui tongmani sini borok masaya manungya tui kurui lama kurui obo haimang sal phaike nukja gui tongo abono tui norok thani belaikai nangko ki tongmani kok thairok sanam bagai ma phayo sini borok tofano bujiya drugs chuak ande munda tong thong mungo kolobjak abulda bulo himja kunu aham lamo himnai kurui kaham bujung kurui kaham khaninai kurui kha jaga jaga tabu karan kurui lama kurui kobongma sini Dr. Biswajit ni mangpilini bising tinuk jagui tongo kobongma channel rogo awai khaijagui tongo borong gonang Dr. Biswajit deparma lama kurui rok himi tongman nugo lama kurui rok lama sramuri tongman nugo kaisa bo kono politician borok buya kono neta buya leader buya nung hai ang hai public borok bo bini musum tui bini ja pharisak bo chubai tongo Hake tini odorma sungmung asai tongo tawte buksong nini MLA Montri sini tiprasarok MDC CEM biang thangbai kya kubongma borok kubongma phone khai ano saklayu tamo borok khai pararok thangui roi sabari bising rogo thangui habui naiya nini kom korbuk ni MLA no nugyani sabu a korbuk area rogono sini borong gonang Dr. Biswajit Burma belakhaino 3 kilometer lama rok himi toman nukjagui tong tei simna rogo lama baijak sori haime rogi rok nai tha kai a rogi thangnan thaike lama kurei gari thangmaya obo hai kubongma cases phai tongo tei Dr. Biswajit no hamjagui amsukai mai nangjagui tongui tabuk an thani call khaibe mani salo 360 जना जो 500 जना सुरु कॉल खाइना तामखाइ बरं गुरान डॉक्टर बिश्वजित नि फोन नम्बर रेडी हिनिमांसि सानबाइसि वानो हमले कक रक सालाइबा बिनि कक रक पिरुबा अंकै आंले बाइके रिमान नाइ आनारो कॉल फाइमानि सि आंसि टेक टंगजा टंगकै ओ डॉक्टर बिश्वजित बो टेक टंगजा गलक दे मेसेज खाइदि व्हाट्सएप तोइ व्हाट्सएप नम्बर रिउ असु कॉल खाइना नांगिया जे मेसेज खाइना रिंगिया बरक सिमिसि कॉल खाइतु सातु ताउटे बुकसं अबो सचार मुं बुतंनाइ आनबो कॉल खायु 400 जना बरक तामुखाइ तफान खाइदि आं रिसिभ खाइमे रक फुरकाइ नरक बिजि रक मुइ रिसिभ खाइमे आkai WhatsApp ति नरक जे साना मुसमाने सुइकेलाई दिदि मेसेज खाइ दिदि आं नरने आबनो नाइनाइ ए भिडियो कमेन्ट्स खाइ साक्लाइ दि जे कुनु समस्या WhatsApp तिबो साक्लाइ दि जे सापा नरने बागै आंबो साक्लाइनाइ मेन साक्लाइनाइ कक खाइ नरक साइमान ना सिनि तिरप्रानि तिनि जे कक थाइ रक खाइ जे ताबो सरकारो तंनाइ तिप्रा मटा हनि बीजेपी बाइ थांका ba BJP rok borno kobok kha norni antai sok tai nori nai hnui tlangkha aboni sikang 2018 ni simi sabo ITFT no dukari oi 5 bosor lai rita bok tep 5 bosor ya priseri tongo 10 bosor ngui tongo ITFT sangot dukari tongmani hage taw point dosini borok wan sugya amsukai dukari tongi point dosi bahekai toisa borong logi yak mili oi thang tipra mota abo ani kogya dukorong ni sumung taman borok ano kobama phone khai sabu WhatsApp toi sunghoru Ako rono nong thani sapaina phai tawte buksong belaikai chin tirprani tiprasarok ba wa heke mang thoki janai hani busano si fatani phaioi thoki tongsiu tei marshal leaders neta henjanai rok buba garano karis ke busanai kurui agni boroi sagni borono simi wala lai ko khaime salena ni rungo ento kobuino tui sanani kurui orang tesan rengya Sung o hawo tongusi sini mante soktai rijaya thoki jagi tongu o kok to saiman ble ang 10 no kotuk de 10 no haima sadi akok saya nini tirprani somesya no tuyoi saklaina nisi ang no sawu abo jotto no nuktho atarhani borob nuktho mankai hindi english robai sadi social media rogo norok sadi live video khaidi sanaba ang phatani phainai borok oro phaioi segi khibai ka abo sadi ang boromni birodi samaniya jeta hani busa butui ni jaga jomin sek bayoi chungno minority khai sungno sita Tabuk nori tongo sini satai rok segi khebeka okok sananna point norok kirjagui tongo lasi jagui tongo tamono tui norok MLA khai tong tamono tui norok MDC khai tong tamono tui norok EM ungui tong tamono tui minister khai tong ang kunu silia sudu boot nanan puru boot bahake mannai boot bahake ridi kaham sanai obos by simingya sini tipra habo eke phiok janai okok no delhi no sanan nangai Father Hani Bangladesh ni borok bunukto, nini Assam ni borok bunukto, Mizoram ni borok bunukto, Nagaland ni borok bunukto, Delhi ni borok bunukto, Maharashtra ni borok bunukto, obo haike kok pinan nangnai. Sudu buba gara saisung satu hini bini khukti sarima bangya. Nung ang sikla yuba TSF, TISF, YTF, nini jesa pan hindi sanan nango. O kaisanu kok iprasarok o hawo kurika umai tongo. O kok no simis sanan ni bile. Tamu CPM rogo sanan nango. Budmanan ni puru simira tiprasano sungsi kaham. Ang mohai borok CPM ni borok sini sama bangya bile. Congress rogo sanan nango. Sini tiprasani je ha kumai tongmani. History no point norok saimai haida. Haike sini history no sadi. Option sadi ta je Raja Sasan khai tongmani. Raja Amal paibani pore sung. Je India bai mar sung thaman pore ka India rok sung no
oba hekai kibika o hawo sum majority tongmani minority islamai khika asam ero tar kata bera rok bukuriba aini borok lake hai hapaika o kok si sanani bole ngai sumno banchinan kaisa lama ব্যবস্থা khai di central government o kok rok sanan chimisi aro tai mungsa sanani ya tini Dokter bisa jitno tamni bagui lukoro asok hamjak ba dokter bisa jitno tamni bagui amsuk hamjak bursuk ndi cherai indi joto nano phone khaibai bin number di bobai malari di sini parao ro hodi omorpuro ro hodi ompio ro hodi sabrum bilunia joto jaga ni borok sano contact khai tong siri wai rong ni borok komolpur ni borok ampasa ni borok dokter bisa jit burma borong gonang nung jodi nugui to hakai ob bidino kobangma je ang thai samani aja gara borok contact khai nung bai joto tlang na musung malai na musung jago ni para rok nai di hini sawo joto no kaham hame share khaina musung jago gai nungo hai borok rok joto jaga no malai di joto jaga share khai di tam khai je kubui bai samung khayu bonono ruktharu borok bo kai ishor ni bo hamari abo kaisa belo sijak tongo nini samung baisi kubui ngu je tatal chawi kubangma borok politics malis nan nai tongai ro aborok ni lama bondong nai kufungjak nai omsong sawon taukte buksong norok paithago ang bisi salia doktor bisojit purma kaisa bursuk chakra juma bai kok satana bursuk mokol ni mukti narung malia kabui ini bukhani je jingjal no sawi khnari mani o video no nai kisa abon pore paithago tekisan rong sok khai pariman ani babulo bai de oyo ani kuche kamu kabar ang bad accident ang bokro kasiya ang ito nini mubalang na yi nanan ka hamsinya borosang sabi ang ito mo nang Engko niada dagi ni angagi tere puru dagi awo bolok thunglayo enggai adagi awo ani ini gusti rok tongo ang sai malia ngai nang sawo ang open jagane ani jibon jabat ang ono dharma najai dagi ni nang mobile ono kahap jugui kahap juga ang say miya ito saji mo sa layo ang kayo sa dalan ang binintani adari abono ko kasari binintani bono Dari saya mana tahu bini bono untuk saya ko kasabagi ang sawda bini bui hai boroga nang sawa tao no ang himitang o hini sawa nang agi himitang himnai no bo borok himnai tong ang himta bo borok himnai tong botong kai himan bini tongo bono ongko nai ongko tongo ang sawa antero ang sai ani babu ni mungkai bo bairo pori heka bori de broma nga botak tangi tongi mani jaga no ang mucho mucho tamu kan ang say meya ano antiku ano blood cancer mo kapma ukilain ko ejak tipra Lupaja kan Bapak lupaja. Three rana hangka. Bengaluru. Yang Paimalia. Paimia kalau time ejak puntos mas baru masuk. Panya nih kasih kata. Panya nih. Gairang pusat skotum tangga ini kontak pelayan. Kontak pelayan. Ani mana mungsa kerja. Ani mana mung. Kontak kerja. Bupat himani. Sistem sayang kan. Bupat himani. Ini bunga parong jatuh. Bupat himani pada. Sistem hamil sini. Angin ko jatuh bunga ne parong kusum ni mogol kudu mana kan. Ara sum jatuh no berapa tanda hai. Ban baksa khai leke jatuh no. Ini kongno. An. Kamu hai madu.
Ang kanang maya nung de kok sama yang kanai dong orang sa mobile ono goita nggak hati masau orang payo hangana kakak dan ngasa pasal ang nimba mo sa may onek ding ayang ti ngorok si kalay tung na say lagi apa sih masih nih tadi coba masih ang say mah Gana nang macam sengkusi. Kan mah para itu musik lagi macam sengoro. ang lagi cerai puru nana musik kawat lagi tunggu Pukhi waktu berjuang sedang manang maya pukhi oleng guda dapat ya keting sakawa satu mutong maya bisi agita ante nana sawo Bunang saya polis kena tiga. Ane lagi nih pada polis kayak tidak kan bisa Gorong tak. Emang masalah bisa sama ini bukan apa Cara harap usah Secara kongai beri kata beri kaca. Bukan kaca. Nuk khana tapte buksong abursuk laikai kok nargui malia mukti nargui malia sukai dukha nangjaka ta mukai kubangma leaders netarok kaisa hanu siniti prasani borokno thangi naiya ara parao kai naiya tau pointa angni yaku MLA rongno MDC rongno EM rongno para habi nai mani janjane elaka sigi kise guri naikha abo baingya jotto area won thanganamo jotto jagani si MLA janjane area simi naima baingya sara tirpurani ti prasar no manai nai obose ko boi hakai nukna bole boi ni bosong to Salak thokinan kurung boy ke thokitong ang video no bisi log lian rok apte buksong o video no je majak share khadi norok ano support khai tongmani pipeline hambai te khulumung oba ke no log di share khai tong di tai norok please ani video no like te subscribe khai ton di sob somai no video phungnan sujok khari di amsuk bai no jotono kaham kurung tong di susto tong di tini ni bagoi jotono no khulum bai kya